na yogo cyane kurwa chinsemo cyagesima azeto kumenya bamna umusacha wemo aselieta Robert Momanyi kurwa chinseme cyogo so kurwa sekenyero kya Muruga imehije gwadi ya Busamaro niganya kabaga siro mabwaye magoroba ya lero siri tukulya lero na kurengana ne amate nigo arenge korosye gesima ase gatebekana embeo iya mwerera nyara kabaga siro mabwaye abo nigo kuboli kwa nyaka kabaga kurwegwa ya mate nyara kabaga go sirwa elinde nyara kabaga ege ko egendereri Jasa Marieta Mbata Michel onkurwege sekenyero kya Muruga kinekera ni litande omwana oya kurukuroba no yumumanyare omwana oyo ngo cyarora tokonya so gukora ebisima na kurugoro mugako yo ngonya kumuriya arenge acha kumukorera gesima kyaye njebuna nyigwete ndebo na ngonya korisia ng'ombe inyiguna yayo omwana urukore gesima okwamiranya choko gesima bona mambya chicha bacha kwirwanira rende barego semba nyore rende sabuni yabo ya Butambi una bacha rende baruta buna bagocha Butambi baruta amagoma go chime basoime orusia marabarimo ari atana ngeri angori ogikosibulene angori atikorugwo chigotiro ira na ime ebikoro byacha kaiga Marieta ngoro kucheni alicha njomo muroyo igantu omera na mambia ekeronko rupara kugore sukari onkwani buya sana nabo barenge batatu babwate emesigo yabo chitageka chinke igoto kuigwe bikuro ng'arobati okure rende nabangi nabagaka nabana twaminyokani gocha twanyora obomaene nabare mabu bakatwasingi togokora one abetere tumanye serikali gokimoino n'abantu bacha n'abantu batisia bakire bamurusirime buna bamuirire Nyamira inche nare gotebye family pole amakweri arekerase abakonyora none kare gochigwerigeri kwanyora makweri ogoeta para kwanyora makweri igumonta yogoita monta na matuka yakorengana kwanyora omuntu akoreki omuntu osiri ekarachi goswase gesima kyomwa Kanyamwaro kurora abayanyarekana nga onyare kobaga gusira bono ntuto koboria serikali yeito goetera somongino mwabo nomongino mubora katabwati mugaka naba amate naba iri naba sami muranyare koigwa mangana aya eri